Gua. Nyɔŋ cɛn bi jany lɔŋ ba lan tɔt, nyɔŋ ci ti ŋuan lɔŋ ba la tɔnɔ. Inɔnɔ. Mi ji̱ ram la guur kä Naath Vision TV, dee la rɔ thank you ci lɔ tɛth. Ku guur ya. Kɛ information dial te ladä. Dee la rɔ lɔ tɛth thank you. Information in goro dee thop, tak information na ma kɛl ti goro ba kɛ thop. Goro bikɛ liŋ kɛ päl piny, inɔnɔ. Guamɛnɛ kɛ information tin ci bär kɛ dol, ku bär ci kɛ duɔl, tëë ka agenda ni ti cu dhiec kiɛ ba kɛl ti ci kɛn kɛ lath piny kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ tuɔɔk rɛy tamɛ kiɛ rɛy ko̱r mɛ. Cikɛ duɔl kɛ jɛn thok ko̱r mɛ go̱o̱r dee information ni ci kɛn lat, kiɛ jɔw in ci kɛn kueŋ piny, go̱o̱r bɛ jɛ bɛ lat yɛ wanɛ mɛni, yɛ Nuer community ko bia jɛ liŋ, dee lar wä mi ji̱ ram mi guic online, yɛn i̱ da̱ŋ rɛw ti ci ben tini. Go̱o̱r bia jɛ share ko ben i̱ diaal bi kɛn wä jek, nɔnɔ. Ko information mi pass along go̱o̱r banɛ jɛ liŋ kɛ päl piny. Nɔnɔ kä banɛ jɛ mat ci manɛ kɔn ko bi kɛn liŋ. Ɛnɔnɔ. Ɛŋu dee ka̱n wee wä nhiam go̱o̱r wee, bia jɛ share, yɛn i̱ da̱ŋ rɛw tini, kä bia jɛ mat kɛn i̱ ti kɔ̱kiɛn kɛɛl, ɛnɔnɔ. Ɛ nyɔk, mi ji̱ ram mi new kä Naath Vision dan, kiɛ platform ɛn lɛ kɔn information bi na dɛk thinɛ, go̱o̱r wee bi ji̱n ram mi dee subscribe, ku ba, ko bi channel dan bɛ kulɛ wä nhiam, ɛnɔnɔ. Kiɛ bi gual lɛr dan, bɛ kulɛ ŋɔl, bɛ kulɛ wä nhiam, ko ba jɛ moc kɛ bi, ba kulɛ jak ko bɛ, bi ti ŋuan bɛ ba ŋɔl a jɛ kɛ, ɛnɔnɔ. Dee lar wä kä cu mi cɔalɛ, ŋa̱dɛ, mɛn cɛ lɛl ci loth nɛnɛ, go̱o̱r bi jɛ tuany, ko any information mi ci ŋɔl a bi jɔak ɛ update, ɛnɔnɔ. Bi jɛ cu tuany ɛ notification bell. Man cuɔrɛ lɛrɛ kɔn, te go̱o̱r lat kɔn kɛ. Guamɛni, min go̱o̱r lat kɔn kɛ. Kɛ riet in ca lat, guamɛni, ɛ gan mani kɔn tin cuali bär kiɛ ji̱ tɛran ti cuali bär. Rɛy dolä diɛn tëëkɛ ti ci kɛn kɛ mat piny, ti go̱o̱r kɛn wä bi, ɛn ti ci kɛn kɛ mat piny tɔni, go̱o̱r kɛn wä bi kɛn kɛ la lät, kɛ jɛn gua̱a̱th, dɔ̱ŋ dee tuɔɔk thin rɛy lat tini. Bi jɛ cu share kɛn i̱ diaal, go̱o̱r bia jɛ share, canɛ nɛn tɛ, kual kui̱c, yɛn da̱ŋ rɛw tini, mi liŋ yɛn a, mi liŋ yɛn a, dee yɛn kä comment section wanɛ mɛ, dee jɛ kulɛ ŋa̱c ni ɣöö gɔ̱r yɛn. Go̱o̱r ɣöö bɛ jɛ ŋa̱c wamɛ ɣöö gɔ̱r yɛn, wala cia gɔ̱r. Ya. Go̱o̱r ɣöö dee ŋa̱c comment section wanɛ mɛni, mi ki yɛn ni ti gɔ̱r. Okay, Tut Col, thank you. Okay, mi lik yɛn kä dee cu gua kuan wä wä nhiam wanɛ mɛnɛ. Dee lar thank you ci lɔc te Tut Col. Ɛnɔnɔ. Gua̱th tin ca lat wanɛ mɛnɛ go̱o̱r bä kä lat yɛ bia kä liŋ. Gua̱th in nhiam mɛn ci kɛn a rialikä ko kɛ gua̱th in ŋäc kɛn ɛ bi ŋɔl tuɔɔk kɛ nhiam. Kɛn ci kɛn jap jap ci kɛn a mention. Ɛnɔnɔ. Ala jap jap ŋäc kɔn i̱ ɣöö ni diaal tin jɔɔc i̱ ɣöö te ci puɔt guamɛni kɛ kui̱ kuuri ci tuɔɔk, kɛn diaal kɛn i̱ tin te kä jap jap wanɛ mɛni te ci ɣöö thɛr. Thank you Tut, thank you Tut. Thank you brother. Ci kɛn la ni ɣöö ni diaal tin jɔɔc ni ɣöö te kä jap jap wanɛ mɛni. Bikɛ luny jɔk kä bikɛ luny ciënikiɛn mi wä mal wä wiaa wä guäthdɛ. Ɛnɔnɔ. Banɛ kɛ jek kɛn i̱ tin jɔɔc ɛ la te kä jap jap ko kɛn puak kä jap jap, kɛ nyɔk, tekɛ kɛn kɛ jiɛwni, kä jap jap. Ruac mɛ ci kɛn ɛ lat. Ɛnɔnɔ. Banɛ ka parɛ kä. Ɛnɔnɔ. Banɛ ka parɛ kä kä jap jap. Ɛnɔnɔ. Bi kɔn nɛ kɔn, bi kɔn kɛ cop. Ala ruac ɛn ci kɛn ɛ lat kɛ nhiam, ɛ ɣöö kɛn i̱ kɔn can tekɛ kathar, kɔn ci kɔn tekɛ kathar mi di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy ko̱r ɛmɛ. Ɛnɔnɔ. Only way banɛ col nɛ kɔn ɛn ɣöö banɛ use tactic ni ti ŋuan. Ɛnɔnɔ. Kiɛ banɛ style ti ŋuan banɛ kɛ use. Jɛn style ni ci kɛn use nɔmɔ, Ɛn ɣöö bi kɛn style ti ŋuan bi kɛn kɛ use ti bi kɛn nɛɛkiɛn bi kɛn kulɛ luäŋ kɛ ɣöö bi kɛn kɛ cuɔr kä jɛ. Ɛnɔnɔ. Style nhiamdiɛn ɣöö bi kɛn na jek kä jap jap kɛ ɣöö bi kɛn na fär kä jap jap, ko jap jap ɛ jɛn puak ri̱w nɛn ti ŋuan thi̱n ɔ, ɛ nyɔk lɛŋ na thi̱n, ɛ nyɔk jɔm kɛ pi̱w jiäwni thi̱n, ɛ mɛn pi̱w la kuak ni bä kä mɛn, jek kɛn kɛ thi̱n. Kɛn mɛn diaal te thiek kɛ jap jap. Ɛ nyɔk tëëkɛ nɛy ti jɔɔc jɛ la wee jop kɛ jɛn wi̱i̱ jap jap ɛnɔnɔ. Nɛy ti jɔɔc jɛ ruel kɛ mi̱em wi̱i̱ jap jap. Te diaal ɛ tini kɛ ti ci kɛn kɛ rial ko kɛ ti lat kɛ kɛ Nuääri banɛ jekä kɛ area jap jap guam mɔnɔ. Banɛ kɛ jekä jap jap kä kɛ. Ti ti go̱o̱r ɣöö mi ji̱ ram kɛl bi rɔɔdu tit ko bi ti ci tɔ̱tɔ̱ bi kɛ lat. Go̱o̱r ɣöö di gua̱a̱r bä di yi gɛr mi ji̱ ram mi jɔɔc jɛ la jɔp jɛn. Di rɔ lɛ wä kui̱ wä kä Salam Safari di lɛ wä jɔp thi̱n. Ɛnɔnɔ. Kiɛ mi ji̱ ram la rul min di rul kui̱ wä Salam Safari. Ɛ nyɔk kɛ kui̱ nɛnɛ di jɔɔc wä la lɛk yiër kiɛ la tɛn jɔɔc wä puak yiër. Bɛ go̱r ni wä bia tekɛ nɛy ti jɔɔc ti bi gaŋ ɛn guamɔ. Nɛmɛ ɛ kɛl in ɛmɔ bɛ go̱r bi rɔɔdu tit kɛ kɛl thi̱n kä ti tini bi rɔɔdu tit thi̱n. Ɛnɔnɔ. Mi dɔ̱diɛn ɛ duŋ rɛɛk. Ci kɛn wä rɛɛk banɛ kɛ jek rɛy rɛɛk. Banɛ kɛ jek kɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k rɛy rɛɛk. Gua̱th nhiam banɛ kɛ jek kɛ kɛɛr gabia. La gab mɛn lɛ na kɔk kɛ shopping ni thi̱n, mɛn lɛ mɛn kɔn wä kɔk kɛ shopping ni thi̱n. Kä jɔɔc ɛ wä yɛ wä mɛn kɔn wä kɔk kɛ biey ni thi̱n. Ala gua̱th thiek kɛ Senegal, ala balu kɛ Senegal bi ci wä lɔ kä gabɛ. Ɛnɔnɔ. Gua̱th lɛ mɛn wä kɔk kɛ biey ni thi̱n. Kä jɔɔc ɛ wä kɔk mi la̱a̱k ni thi̱n. Gua̱th ɛmɔ banɛ kɛ jek thi̱n. Ɛnɔnɔ. Kɛ mo̱o̱k kɛn kɛ mal mi ci jɔɔc ɣöö ci nɛy ti cikɛ mal nhɔk kun wälɛ kɛn mal ŋɔl a nhɔk bikɛ ŋɔl jal. Banɛ kɛ jek thi̱n. Nɛmɛ ruac ci kɛn lat in ɣöö kɛ ɣöö bi Nuääri ŋɔl jal. Canɛ mal ŋɔl nhɔk kɛ pɛth kɛ ɣöö bi Nuääri jal. Banɛ kɛ cu jek banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ cuɔl thi̱n. Jɛ ruac ci kɛn lat nɛmɛ rɛwdɛ. Ci kɛn ɣöö banɛ kɛ jek kɛ muk ta̱th. Banɛ kɛ jek kɛ muk ta̱th banɛ cu moc kɛ nɛy ti di̱t. Ci banɛ cu nɛk a guam kɛ duŋ muk kɛ kɔk kɛ kui̱ muk ta̱th. Nɔnɔ ci kɛn a lat nɔnɔ. Mi diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛn banɛ kɛ jek kɛ wɛy wä kɛ duɔ̱ɔ̱p bi thuri. Thank you Tut. Thank you. Thank you Tut. Ɛn kui̱ gɔaa loŋ lɔcdä, thank you. Yeah. Ci kɛn wee ba yɛ na jek kɛ duɔ̱ɔ̱p wä kä bi thur kɛnɛ carɛ tɛn jɔɔcɛ tɛ jal kɛ kɛ cuk. Wänɛ kä kam ber ber thap. A wä kä kam ber ber thur. A wä kä duɔ̱ɔ̱p a wä ciɛ wi̱i̱ kä hospital, General Hospital i̱ ala wä nath kɛ kobri, kɛn gua̱th tɔ̱ ci kɛn kɛ lat nɔ bɛ kɛn a jek thi̱n. Ɛnɔnɔ. Mɛ dɔ̱diɛn duŋ wi̱i̱ kiɛɛr. Ɛnɔnɔ. Ci kɛn wä tɛ bi liɛt bɛ lɛl bi na wä wi̱i̱ kiɛɛr, bi na wä lɛk thi̱n, kä bi na wä ŋar thi̱n, banɛ kɛ jek thi̱n. Ɛnɔnɔ. Kɛ wi̱i̱ kiɛɛr, banɛ kɛ jek wi̱i̱ kiɛɛr. Cäŋ tɔ̱ raan rɔɔdɛ, dee raan mɛlɛ dee lat kɛ wi̱i̱ kiɛɛr. Kɛn lɛ mɔ bä dee kɛn a jek thi̱n. Ɛnɔnɔ. Ci kɛn bi kɛn a jek kɛ wi̱i̱ kiɛɛr kɛ ɣöö bɛ te nɛy ti ŋa̱r ci lidä kɛ nɛy ti jɔɔc ɛ ɣöö ti bi kɛt yiër. Amäni nɛy tin jɔɔc ɛ ɣöö many tam ni bä bikɛ ciek. Ɛnɔnɔ. Dee naar kuël kɛ riey dee ŋu lɛl ti tɔ̱ ci kɛn ti rial ɔ ti ci kɛn kɛ plan kɛ ɣöö dee kɛn kɛ lɛ lät. Bɛ go̱r ni ɣöö banɛ gaŋ kiɛ banɛ security banɛ jɛ rialikä. Kɛ ɣöö ti ci kɛn kɛ rialikä kɛ ɣöö kɛn kɛ lat kɛ ɣöö dee kɛ riey ɛ gɛr, dee kɛn rɔ kuël kui̱ yiër, dee kɛn naap yot, dee kɛ nyɔk wä kui̱c mi. Kɛ ɣöö ɛn te ŋot ɛ ti pi̱w thi̱n kɛ ɣöö ŋot ɛ ken piny kɛn ni ko̱r ɛ gɔaa kulɛ wä puru na. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ mi ci kɛn rialikä kɛn ɣöö dee kɛn lat kɛ jɔɔc ɛ ɣöö guamɛnɛ. Ɛnɔnɔ. Mi dɔ̱diɛn ɛ New Year, ci kɛn New Year ci kɛn rialikä kɛ ɣöö New Year dee kɛn a jek. Ɛnɔnɔ. Dee kɛn a jek kɛ New Year kɛ gua̱a̱th ɛn jɔɔc ɛ ɣöö mɛn nhak kuaŋ kä riet kɛ ruɔ̱ɔ̱n kä lɛl kɛ ŋu, dee kɛn a jek kɛ duɔ̱ɔ̱p kä New Year. Nɛmɛ mi ci kɛn ɛ gɔ̱a̱r piny kä ɣöö New Year, mi wä New Year ben, dee Nuäär dee kɛ jek kä New Year, cäŋ jɛ te ram kɛl mi ci sacrifice ni rɔɔdɛ, dee Nuäär dee kɛ jek kä New Year. Ruac ɛmɛ jɛ ruac in ci kɛn ɛ lat kɛ kui̱ New Year, min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ kui̱ Christmas. Ala Christmas, ci kɛn ɛ lɛl ɛlɔ̱ŋ in Christmas kä ɣöö mi gua̱a̱th bi Nuäärä bikɛ rɔ rol thi̱n ɔ bikɛ Christmas bi kɛn naŋ raar ko bi kɛn machine naŋ raar. Bɛ te ram kɛl mi dɔ̱ŋ dee buɔm dee jɛ yuɔr rɛy na kiɛ däŋ dee jɔɔc ɣöö dee na dua̱c mac. Kä Christmas ɛnɔnɔ. Mi ci nɛmɛ ci kɛn rialikä ɛnɔnɔ. Dee lar ɣöö Christmas dan na pek ala New Land. Christmas dan go̱o̱rä bɛ pek ala New Land a wä kui̱c ɛmɛ cɛ bi go̱o̱r banɛ wä rɛɛk ɛ kɛ jɛ. Bɛ go̱o̱r wä banɛ pek kä New Land ɛ Christmas ci kɔn bi wä rɛy rɛɛk ko banɛ Christmas banɛ naŋ rɛy rɛɛk banɛ wä kä Ada Bai. Kiɛ banɛ wä kä wä ci wä kɔn kui̱ yiëët. Bɛ go̱o̱r ni wä Christmas dan bɛ pek ala New Land. Ɛlɔ̱ŋ cäŋ ara kilo ci kɔn dee cop, cäŋ wi̱c duel ci kɔn dee cop kä Christmas dan. Go̱o̱r wä dee Christmas dan dee pek ala der New Land thok dal koc a wä wä jɔk mi. Cɛ go̱r dee kɔn la thok dal koc a wän thok Agarfa a wän kä Christian Temple a wä jɔk a wän kä thalam thapɛrɛŋ wä kɔn thin dee kɔn wä. Ɛnɔnɔ dee go̱r dee Christmas dan dee pek nɔnɔ. Ci kɔn dee wä wä nhiam kui̱c ɛmɛ dee wän kɔn kɛ wä jɔk kui̱c ɛmi dee kɔn Christmas dan dee kɔn naŋ piny. Nɛmɛ ɛ jɛn ci kɛn ɛ lath nɛmɛnɛ. Duŋ dap a gatdä. Cär mi cä duɔl a thun bɔnin. Kɛn duŋ dap a gatdä. Duŋ dap a gatdä. Banɛ kɛ jek thi̱n ko lɛ kɛn a wä luak Kuɔth kɛ wä wa gat dap. Ɛnɔnɔ. Banɛ kɛ jek thi̱n bɔnɛ. Rɛy dap a gatdä nɔmɔ. Kuɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ la gaŋ kɛ ni thok luak Kuɔth. Nɔnɔ. But banɛ nɛy tin jäl kam ni tɔ banɛ kɛ jek. Ɛnɔnɔ. Mission ɛmɛ ci kɛn lat go̱r ɣöö banɛ security dan banɛ jɛ rialikä. Rɛy gua̱a̱th dap a gatdä. Amɛnɛ ruɔ̱n bä banɛ go̱r ɣöö banɛ security dan bä banɛ jɛ rialikä rɛy run kä mɛ wä kɔn thi̱n. Ko rɛy run, lɛ run ɛn ti ŋuan lɛ kɛn yɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kä lɛ run ɛn ti ŋuan, lɛ kɛn wä luak Kuɔth ɛlɔ̱ŋ. Bɛ jɔɔc in ɣöö nɛy ti ci wä luak Kuɔth bi security diɛn bɛ wä te ji̱ tet kä ji̱ luak Kuɔth kɛ ɣöö ba kä gaŋ thok luak Kuɔth. But nɛy tin jɔɔc in ɣöö kän wä luak Kuɔth tin jɔɔc in ɣöö dɔ̱ŋ mäth raan cieŋ lät kiɛ lät raan lät ɛmɔ cieŋ dämɔni. Bɛ go̱r ɣöö security du bi ji̱n serious kɛ security du. Ɛnɔnɔ bɛ go̱r ɣöö ci kɔn bi jal. Ɛn gua̱a̱th in ci wä thi̱n bɛ go̱r bi niɛn ɛn gua̱a̱th mɔ. Ci bi lɛ jal i̱ tëëkɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ i̱ lɛ wä thi̱n kiɛ lɛ wä gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ bɛ go̱r ɣöö bi pek ni ɛn gua̱a̱th in ci wä thi̱n nɔnɔ. Bi cu niɛn thi̱n run ni ruaŋ bi loc gua̱a̱th mi bi thi̱n thi̱n. Tɛ tëë kɛn information tin go̱r ɣöö dee bi la̱t kɔn wanɛ mɛni. Tɛn jɔɔc in ɣöö dee kɔn ba address kɛ kɛ. Tɛn cɛ jɔɔc in ɣöö information tin ci bi raar kä Naath Vision TV. Ram mi lär yɛ lär tin ɛn dämandun cäŋ Kuɔth in lat kä Naath Vision TV mɛ la na nuɔ̱ŋ lär kä Naath Vision TV. Dee lar ɣöö canɛ wä wä nhiam. Canɛ lan canɛ jɛ support wanɛ wä nhiam. Go̱r in ɣöö mi ji̱ ram mi new kä Naath Vision TV dee cu subscribe ku ba channel lan ba jɛ kulɛ promote wä wä nhiam. Kä go̱r di notification bell di jɛ turn on ku any mi information mi go̱r kɔ ba lɛ lät dee ŋɔl wä thi̱n. Kä Naath Vision lät dee te ŋuan, lät dee nyin, go̱r ɛ tɛt ti nɛy ku ba naath ba kɛ rialikä ti jɔɔc in ɣöö bikɛ culture Nuäärä bi kɛn rialikä. Ɛ wänɛ kɛn nɛy ti jɔɔc ɣöö dee ba rialikä bɔni ku ɣöö bikɛ ta̱a̱n dee Kuoth dee jɛ pal kɛ jɛ ba kä thiec thi̱n bɔni. Ɛn raan kuec in kolot kä Naath Vision TV dee lar ɣöö yɛn diaal nhɔk nɛy yɛ, yɛn i̱ diaal in guun nɛy. Ram go̱o̱r ɣöö dee nɛy join kɛ ɣöö dee lɛt kɛ nɛy kɛɛl kä Naath Vision TV lɔri kɛ ɣöö di lɛt kɛɛl kɛ nɛy kä Naath Vision TV. Ri jak kɛ ɣöö di lɛt kɛɛl kɛ nɛy. Kɛ ri riɛk lɔri di ben thi̱n kɛ ɣöö dee ji̱ lɛt kɛ na kɛɛl kä Naath Vision TV. Dee jɛn dee lar nɔmɔ, dee lar lɔcɛ tɛth, thank you. Yɛn i̱ diaal in ciɛ guic kä Naath Vision TV dee lar rɔ ci lɔcɛ tɛth lo̱ŋ. A liak tekɛ yɛ, ka liak tekɛ Kuoth ni nhial, kä dee lar rɔ ci lɔcɛ tɛth, ɛn guɔrɛ, kä cua jɛ fur wi̱c ɛn wä bia jɛ share video mɛ kɛ go̱o̱r wä bi cop, ɛ ber ran kä Nuääri diaal kɛ go̱o̱r wä bi Nuääri ji̱ diaal a liŋ. Kiɛ bi community dan bɛ jɛ liŋ kɛ nɛmɛ ɛ plan mi ca rialikä, ɛ ji̱ tɛɛran kɛ ɣöö bi kɛn lɛ lät. Dee go̱r in ɣöö ɛn raan go̱r ɣöö bɛ jɛ jak kɛ ɣöö bɛ share kɛ ɣöö ba jɛ ji̱ kɛ kɛn diaal. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö bi nɛ kɔn bikɛ rɔ̱diɛn ɔ gaŋ. Nɛmɛ Go̱r ɣöö dee jɛ la lät ɛn ni diaal tin jɔɔc ɣöö te kä Naath Vision TV, tin guurä kä Naath Vision TV, tin guur nɛy kä Naath Vision TV. Dee lar ɣöö information mi go̱r ɣöö bia jɛ pass kɛ ɣöö bɛ cop kä ni diaal ɛn ber ran go̱r ɣöö bɛ jɛ ɛnɔnɔ. Bɛ cu cop kä ni diaal in go̱r kɛ ɣöö dee cop kä kɛ. Ɛnɔnɔ. Kä page go̱o̱r ɣöö bi wä, go̱o̱r ɣöö bi wä join kä page, bi wä bi jɛ wä jek. Dee lar ɣöö dee la lɔ ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Thank you. Dee lar ɣöö a lɛk te Kuoth, kä bɛ kɔn diaal poth rɛy gua̱n diaal ti kɔn thi̱n. Kä dee lar ɣöö canɛ security gaat manä kɔn, canɛ jɛ rialikä, gaat manä kɔn kɛ te rɛy security kä. Mɛn dɔ̱diɛn ɛn dɔ̱ŋ dee nyɔk in nööŋ kɔɔr, ɛ min tuɔɔk kiɛ bɛ lat di yɔ, bɛ video di bɛ record di yɔ bia jɛ guamɔnɔ, ɛ go̱r ɣöö bi jɛ liŋ ɛ gɔaa. Tëëkɛ news mi go̱r ɣöö bä lat guamɛ kɛ kui̱ unity kädan kiɛ kɔn ji̱ Ethiopia ti kɔn kɛ muktab Nuääri mi cɔal i̱ Nuer Math, go̱r ɣöö dee bä ruac kɛ kui̱dɛ, go̱r ɣöö bi video ni bi kɛ liŋ yɔ, go̱r ɣöö bi a guɔ̱ɔ̱r guamɔnɔ, dee lar ɣöö thank you. Nyɔk go̱r bä ruac kɛ ti kɔŋ ti ŋot wä nhiam bä ni, go̱r ɣöö bi a guɔ̱ɔ̱r guamɔnɔ, dee lar ɣöö thank you, tɛ luac. Tut, thank you, dee lar ɣöö thank you, niɛn kɛ mal, thank you.